Президент дарже веачхьана дуьххьара къамел дина Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн президенто Джо Байдена Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн Организацехь. Шен къамелехь цо хьахийна Нохчийчоь мехкан урхалхошка Ӏаткъаме реакци йойтуш. Байдена дӀахьедина, керлачу шийлачу тӀаме Цхьаьнатоьхна Штаташ кхийдаш яц, шаьш кийча ду массо а пачхьалкхашца дахарна мехала долчу дакъошкахь юкъаралла лело, кхечу хаттарш тӀехь барт ца хилахь аьлла. Американ президента билгалдаьккхина, массо а пачхьалкхашкахь зударийн а, ЛГБТ векалийн бакъонаш ларъян езаш хилар. Цо хьахийна Афганистанера зудабераш а, Нохчийчуьра гейш а. Оха гӀо лоцу зударийн а, йоӀарийн бакъонийн, шайн похӀмех пайда а оьцуш, экономикан, политикан, социал дахарехь цаьрга дакъа лацийта, шаьш сатуьйсуш ерш кхачийта кхерам боцу шайн лаамехь, Юккъерчу Америкера Гергарчу Малхбале, Африке, Афганистане кхаччалц дуьнен чохь миччахь хуьлуш делахь а. Оха емал до динца, халкъаца а доьзна, хуьлийла иза Синцзянехь, Эфиопин къилбехь я дуьненан кхечу маьӀӀехь нах хьийзорна. ЛГБТ векалшна тӀеӀитта деза вай дерриш кхерам боцуш маьрша уьш бахийтархьама, хуьлийла иза Нохчийчохь я Камерунехь, я дуьненан кхечу меттигехь. Оцу дешнашна жоп делла Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Регионан урхалхочо шен Telegram-каналехь пост хӀоттийна, Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн президент Нохчийчу кхойкхуш. Цигахь билггал нӀаьнеш ца хиларх иза тешорхьама, Кадыровс яздина Байдене вола аьлла. И вайн республике кхайкхар дуьсу суна, цунна шен бӀаьргашна дӀагайта Нохчийчохь нӀаьнеш я и дош лелаш доцийла дӀахаийтархьама. Церан метта котаме хӀусамдай бу вай. 2017-чу шарахь дийца даьккхира Нохчийчохь гейш бу аьлла шеконаш кхолладелла нах хьийзош хиларх. ХӀетахь цхьана хенахь Соьлжа-ГӀалахь ваьхначу Омскан кӀоштарчу вахархочо Лапунов Максима дийцира, гейшна леррина цигахь набахте ю аьлла. 2019-чу шарахь шеконаш тосаеллачу Соьлжа-ГӀаларчу Джабраилов Амина далхийра ницкъ барх а, ша сийсазварх а. Шен цӀарах дуьххьара цунах лаьцна дӀахьедина нохчо вара иза. Лапуновна, Джабраиловна етташ хиллера ток-коьрта юьтуш, ЛГБТ-хь болу кхин а нах схьабийца бохуш. 2017-чу шарера схьа дуьйна кадыровхоша гейшна тӀехь къизаллаш лелорах шуьйрачу хаамийн гӀирсашкахь дуьйцура. Бакъонаш ларъярхошка гӀо дехнера 200 сов стаг. Уьш берриш Нохчийчуьра бара. Ӏазапех, туьйсучу кхерамех кхечу мехкашка бовда дийзира царех дукхахболчийн.